Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, dalam dalam kekusutan dan kesulitan dan kerumitan yang kita alami daripada pagi tadi sampai tengah hari terus kepada maghrib, dan insyaallah sampai bila kita pun belum tahu sampai kapan. Insyaallah semoga dipermudahkan, yang mana program kita bakal dilangsungkan pada 16 hingga 19 bulan, yaitu program bengkel pemantauan tugas dan orientasi literasi fungsian untuk kelas LIS dan PLFision 2 seluruh negeri Sarawak. Namun hari ini ada perjumpaan kami di antara Urustia dan para Fesi untuk menyelaraskan program persediaan sebagai menghadapi program 3 hari 4 malam bermula pada besok. Namun ada beberapa kekangan rintitan berikutan dengan perubahan cuaca dan iklim semasa dari pihak kerajaan negeri. Dan sekarang kita masih lagi menunggu dan mencari keputusan dan jalan solusi untuk penyelesaian. Semoga dipermudahkan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, bersama saya sahabat saya Al-Fadil Ustaz Ismawi Said daripada daerah kawasan Kuala Serian, dan saya sendiri Semerahan dan Mahimat di Miri. Dan insyaAllah dalam kesempatan ini memenuhi antara fardu ruang yang terbaik, iaitu antara Maghrib dan Isyak, dan sementara menunggu bos-bos kita menyelesaikan urusan untuk mencari keputusan, kita isikan sedikit ruang ini dengan beberapa tazkirah untuk sebagai pesanan untuk diri saya sendiri dan tuan-tuan audio penonton. Namun jangan lupa selepas itu sila like dan subscribe. Alhamdulillah, dan saya dalam kesempatan ini akan memberikan sebuah tajuk yang berkaitan dengan kehidupan sekalian kita seharian, iaitu berkaitan dengan pemimpin. Dalam Al-Quran subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala menegaskan, iaitu dalam satu ayat yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Kira-kira macam tu. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya kata segala pimpinan dan tanggungjawabnya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya, tuan-tuan dan puan-puan adalah semua pemimpin. Sebagai seorang suami, pemimpin. Sebagai sebuah ketua jabatan, pemimpin. Sebagai seorang ketua dalam masyarakat yang lebih besar, perkampungan, ketua kaum, pemimpin. Dalam sebuah negeri, sebagai TWT, ketua menteri, pemimpin. Negara, PM, agung, itu adalah pemimpin. Dan semua, dalam diri sendiri pun, tidak ada isteri, tidak ada family, masih bujang, masih darat, juga adalah pemimpin. Pemimpin kepada diri sendiri. Baiklah, secara rumusnya, banyak tuan-tuan dan puan-puan, bila tuan-tuan saksikan senario yang berlaku di masyarakat ini, ada orang pemimpin adalah ketua, dan setiap ketua perlu pimpin, ya, dan setiap pemimpin adalah ketua, namun setiap ketua tidak semestinya pemimpin. Sebab ada ketua yang tidak ada kuasa, ada ketua tidak ada kuasa, macam-macam berlaku. Ada bos tapi tidak ada kuasa. Jadi macam mana? Kenapa ini berlaku? Sebab itu dalam masa nak bagi 5 tips. 5 tips sebagai seorang ketua, sebagai pemimpin yang ingin dihormati, disayangi, disegani, dan ditaati. Maka ada 5 ciri, 5 rukun. 5 rukun. Kalau dalam agama Islam ada 5 rukun Islam. Namun sebagai konsep, sebagai pemimpin yang berkuasa, yang ditaati, disegani, dan dihormati, ada 5. Sebab banyak ketua tapi tidak dihormati, cuma ditakuti. Ada juga pemimpin yang bukan saja tidak dihormati, bukan saja ditakuti, malah apa yang ada dalam lahir pada rakyatnya adalah pergimu aku nanti. Tapi sebagai pemimpin yang dirindui, dihormati dan disegani, anak buah dan masyarakat di bawah kita akan sentiasa menanti hadirmu, dirindui. Baiklah, rukun yang pertama,
kuasa untuk menjadi pemimpin yang mempunyai kuasa yang ditaati dan segani, pertama harus ada kuasa mutlak. Tuan-tuan dan puan-puan, kuasa mutlak adalah kuasa yang sah dan sahih, yaitu melalui pemilihan yang secara adil, secara terbuka, bukan rampas kuasa, bukan lantik diri sendiri, tapi tidak dilantik oleh orang lain, bukan di sini. Itu namanya kuasa mutlak. Kalau kuasa tidak mutlak, maka timbullah pertelingkahan dan macam-macam ketidakpuas hatian di bawah. Yang kedua, rukun yang kedua lah kuasa payung. Sebagai pemimpin yang ingin disegani, ingin dirindui, dihormati oleh anak buah, harus ada kuasa payung. Kuasa payung itu kuasa pelindung. Segala permasalahan anak buah dia boleh selesaikan. Segala kesulitan anak buah rakyat di bawahnya, dia boleh menyelesaikan, membantu dengan apa cara sekalipun. Itu dalam ringkasnya kuasa payung. Karena banyak pemimpin yang tidak punya kuasa payung, hanya mementingkan diri sendiri. Kalau dalam jabatan, hanya mementingkan KPI dia, tapi tidak memayung, kuasa payung dia tidak ada. Yang ketiga, sebagai pemimpin yang harus bukan saja berkuasa, sebab banyak pemimpin yang ketua tapi tidak ada kuasa. Jadi nak jadi pemimpin yang ada kuasa, disegani, dihormati dan dikasihi, ditaati, harus punya ciri rukun yang ketiga, yaitu kuasa ganjaran. Kuasa ganjaran, tuan-tuan dan puan-puan, senang saja. Istri kita tuang air, ganjarannya apa? Terima kasih, thank you darling. Baik ganjarannya, baik ucapan, baik bentuk hadiah, baik bentuk waringgit, baik bentuk semua, itu kuasa ganjaran. Jadi sebagai seorang pemimpin ketua, jangan takut nak memberikan ganjaran, jangan takut nak mengucapkan terima kasih kepada anak, maka jadilah bapak yang disegani. Jangan takut, jangan jual mahal nak mengucapkan I love you kepada istri. Semakin tua makin perlu. Istri harus nampak kasih sayang, harus didengar, harus dirasa, dan harus dilihat. Jadi I love you itu memang dirindukan oleh setiap istri, setiap hari. Jadi kuasa ganjaran inilah, terima kasih, bagi uang, bagi bantuan pakaian, apa itu semua kuasa ganjaran. Makin banyak ganjaran yang kita bagi, makin kuat kuasa kita. Okey. Yang keempat, kuasa yang harus dimiliki kita, mesti ada kuasa hubungan. Ini dalam kata orang lain PR. Kuasa hubungan penting. Semakin luas hubungan, semakin kuat kuasa, tuan-tuan dan puan-puan. Makanya jangan takut bersosial, menjalin hubungan dengan semua manusia. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, prinsip inilah digunakan oleh orang-orang Cina. Kuasa hubungan, hubungannya dengan polis, hubungannya dengan custom, hubungannya dengan lawyer, hubungannya dengan ni, maka dia bebas melakukan apa saja. Bila kuasa hubungan kuat, kuasa kita kuat. Kalau hubungan dengan polis tidak bagus, orang lain mencuri, saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang kena tangkap. Sebab kuasa hubungan tidak bagus. Maka jagalah kuasa hubungan. Semakin banyak kuasa, semakin luas hubungan, semakin kuat kuasa kita. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekalian, sebagai pemimpin yang ingin ditaati, disegani, dihormati, dan berkuasa, haruslah punya rukun yang kelima, itu kuasa paksaan. Jika semua sudah berlaku, tuan-tuan dan puan, kuasa mutlak, kuasa hubungan, kuasa ganjaran, kuasa sudah dibuat, tapi masih juga tidak nasihat sudah dibagi, tidak juga berubah, baik pada anak buah, baik siapa orang bawahan kita, tidak juga mau mengikut, tidak juga mengubah, maka di sanalah perlunya kuasa paksaan. Anak tak mau mengaji, paksaan berlaku. Kuasa paksaan kena berlaku. Kalau dia janji tak mengaji, pukul, wajib pukul. Kuasa paksaan adalah tindakan yang terakhir. Tanpa kuasa paksaan, kita tidak disegani, kita tidak ditakuti oleh anak-anak. Maka gunakanlah kuasa paksaan di saat-saat yang terakhir. Dan insyaAllah dalam 5 rukun ini, tuan-tuan, kalau kita perhatikan untuk diri saya sendiri, kita amalkan, insyaAllah kita akan betul-betul menjadi pengetua, pemimpin yang bukan saja berkuasa, tapi malah ditaati, disegani, dan dihormati. Dan hadirmu sentiasa dinanti tanpa kita di rumah, anak-anak mencari. Bukan sebagai pemimpin yang ditakuti, hadirnya kita merosak emosi dan menunggu-nunggu bila masa kita mau pergi. Dan itulah sebagai kesimpulan,
Semoga saya, tuan-tuan dan puan sekalian, menjadi satu pemimpin khalifah yang terbaik di dunia ini untuk berjaya di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.